Etu sapha kuri ase hoise na? Hoi. Sapha kuri ase de. Bhal ase. Aro sapha kura tu iman bishi rakhise. Sapha kura tu iman bishi. Chutney banai kena khabole na? Na, chutney bi banai kena khabo, hoile bi etu next year la bijon rakhi dia ase to. Oh, acha, acha. Bijon karne na. Next year te. Sobse moi la favorite etu ase de. Etu mitha para khabo de, adua laga phul na. Aro enika, aji tu enika ulaise de. Good morning, guys. Aro apni khan sob bhal thakibo koi kena hope kuri ase. Mircha olop harvest kuribo, paka khan tu, aro jungle hoise na etu kheti, mircha la bagan aro etu adua khan la bagan bi jungle hoise, etu khan olop sapha kuri kena ahibole ase. Etu apni khan ke ki ki kuribole ase aro kheti jai kena ki ki kuribole ase apni khan ke sob dikhabo de. To aro apni khan interesting pra sai dia nishina sai dibi de. Aru aji laga din tu over gara kuribole ase de, over gara hobole ase etu tu. Sun bishi over gorom hobo. Hoile bi upai nai. Jai kena sapha kuribo lage. Dekha, etia tu moi khan la kheti jala rasta te ahise de. Gate khulibo lage, khuli dibo. Moja pra bike te bohi kena, moja pra chilai kena. Iman bhal pra hawa khai kena jai ase de. Hoile bi kheti punchise koile iman pasina pasina ulam aro. Khuli dise aro etia kheti punchibole hoise de. Moi box enika rasta te rakhi kena ase manu khan pra. Mota aro moi duijon rakha tu tate niche te ase. Kheti punchise de. Ya, pumpkin la bi etu khan bi yellow yellow color hoise o. Kinika hoi kena etu enika yellow hoi kena ase o. Chete pumpkin bi eta duita uthai kena jabo. Aro etia mircha bagan te jabo de. Khan bi eman lamba. Aro aunty tu tai age jaise. Aro enika na local beans tu bishi ulai kena rakhi ase. Next year karne na etu na apti kuribole. Aro eneo. Oh, aunty bi tate ase. Ya, poila etu moi next year karne etu seeds lobo koi kena enika rakhi kena ase. Etu tu honai lobole time aro. Wow. Ekta tu eman dangor hoi kena ase. Uthai lobo etu tu. Ya, khabole eman mitha hobo de etu de. Chete kati kena khabo aro etu. Ya, bagan khaise, mircha tu bishi na hoise. Like pas bar, che bar enika uthai loise tu. Etia tu bishi nai hoise. Hoile bi piche te na aro bishi ulabo. Aro aunty tu tai kheti te jai kena moi ke morom lagi kena moi la etu. Aya, pura jungle jungle hoise tu oi mircha bagan. Aya, etu karne. Tai tu age jai kena enika banai dia ase, sapha kuri dia ase. Aro jungle jungle dikhai kena enika koi ase koi kena hasi ase tai. Etu sapha kuribo de aji tu de. Aro piche te sapha khotom hoa piche te apni khan ke aro dikhabo de. Mircha tu eman bishi paki ase de. Hoile bi etia tu char bar nishina harvest kuri ase. Poila tu aro etu para bishi thakishe. Aro etia tu last phale hoi ase. Aro enika ulai di ase. Maiki para sapha kuri ase. Maiki para. Aro moi para etu paka khan ulai di ase. Hoile bi eman ulai kena ase, eman bishi ulai nai. Chu, enika paki ase. Paki thaka tu moi ulai ase aro maiki para enika Jungle sapha kura ase de, etu mircha apni khan ke dikha nishina age te pura jungle hoise to enika sapha kuri dia ase. Aru moi to moi duijon sapha kuribo enika koi kena bhabna kurise hoile bi moi duijon pura sapha kurise koile mircha kun pura etu ekta duita baki kena thaka tu ulab na ulabo na, etu karne mota pura mircha paka tu ulabole dia ase aru moi pura etu khan enika sapha kuri dia ase koi kena apni khan ke koi ase de. Moi pura enika ulai ase. Baki kena thaka tu. Etia tu iman bishi na hoise, pas bar nishina harvest kuri ase na. Oi. Etia tu iman bishi tu nai. Ekta khang tu ulabo nishina ase. Dangor ase na. Sob milai le ekta khang etia tu wai ulabo. Inka wai, sabi. Pule kuri ase. Na, tu piche te iman bishi ulabo de, etu karne. Hoi, hoi. Aya, jungle, jungle hoise. Hoile bi, moi etu age te ahi kena banabole thakise, hoile bi moi tabet thik na thaka para na, to banabole na pari kena olop enika rakhisile, bishi jungle hoise. Aji bi tabet tu iman bishi tu thik nai, hoile bi upai nai, ahi kena sapha kuri di ase de. Etu phale tu sapha nakurile bi hobo. Olop tu bhal ase aru etu aru etu, etu duitai sapha kuribo lage. Etu aji tu bishi sunny aru eman gorom ase. Sabi to moi tu wai, sun te etu na, etu ani kena la ase, olop safe ase. Na hoile tu wai, face bi enika bi khuli khuli na pari kena ase. Mircha la kheti te char kona bi eman bishi ase. To salad banai kena kha tu na, ai, bishi bhal ase de. Kacha para bi enka khaya bi bhal ase. Hoile bi mircha kati kena halibo, aru peyaj aru ki ki hali kena na kha tu. Mircha tu olop ulai ase, moi tu. Maiki khan tu hoile mircha tu 5 minute te bi tu porta hoi jai, hoile bi moi khan mota khan tu hoile maiki khan nishina phat phat ulabo napare de. Cho, etu khan bi ulai dibo, bhindi khan bi. Maiki para kam kuri thaka time te moi etu khan ulai di ase de. Bhindi aro vegetable aro ki ki sabji khabole na ghor te. Apni para enika bana time te na moi sabji ghor te khabole na olop olop ulai dibo ni. Thik ase. To vegetable ulai di ase aro bhindi khan bi ulai dibo de. Aro moi yate na etu phelabole na. Oh, tate phela ase loi kena moi. Thik ase. Yate jama kuri kena rakhibo napare na, niri de na. Etu karne yate. Moi la ama bi ahi kena ase. Ama ta age te olop moi ke madad kuri thakisile, tai tu tai la kheti te jabo koi kena etia moi ekla kuri ase de. Ki kuri ase najane. Mircha khan ula ase aro tai la jaloba te ki kuri ase najane de. Oh, sabji uthai kena ahi ase tu iman hali thakise, ki kuri ase koisile. Wow. Vegetable, bhindi, aro etu, ya, etu mircha paka tu tate hali ase nohoi. Ekta duita na. Ekta duita. Aya, jaloba bukia tu iman smart dikhi ase apni tu. Jaloba bukisele. Pusna para sabi. Khai. Biya hoi ase. Oh, video khicha time te etu biya kuri dise. Aya. Maiki para kam kura time te moi enika ulai di kena ase de, ekbar khabole na sabji. Aro maiki tu tate kam kuri ase. Enika. Bisna ula ase moi bi oi. Hoile moi ta apni nishina bishi nolai de. Pusna ula para aro sundur ase. Ha? Pusna ula para aro sundur hoi ase ka. Enika dikhi ase. Apni tu sob khabo napara hoise to. Apni karne rakhi dise. Oh, cho, maiki para adha khaise. Adha moi laga rakhi di kena ase, moi khabo de to. Bhal ase, cucumber tu mitha ase. Bishi mitha ase. Aro, utu. Aiya, etu iman dukh pai nishina ase, oh, apni to. Aiya. Hosa pe aji tu ki kobo na. Hosa pra, iman dukh pa ase aro. Matha bi ghura nishina hoise, kile mane, iman sun ase na, sun bishi kara ula ase aro. Matha bi bikha nishina hoishe. Hoile bi upai nai etu. To olop por ase, tate to khotom hoi kena jabo duijon na. Enika banaise na apuni na. Aro pusna bi hoi. Sob sapha kuri dishe de, bishi ulaishe. Etu khan bi hoi. Aro etu khan to hoise na. Hoile bi na moi koa nishina ki misa kobo, moi hosa koa ase de, matha bishi ghuraishe, sun pra bishi marshe. Aro duk pa ase. Khotom hobole ase na? Apni bishi ase? Hai. Etu aro etu ekla hoishe. Hoishe na? Banabole to bishi ase, hoile bi aji karne etu na. Etu hobole ase de. U niche to hoile moi mati sob uthai dishe. Etu pra mota pra moi ke morom kuri kena iman madad kuri di ase. Aro niche to hoishe. Aro moi ke etia to. Etu ase na? Hoishe na? Hoishe. Koi kena etia to ketia la ghor te jai kena morcha khan loi kena thaka to dekhabo na. Hoi. Na. Etu na, duijon karne rakhi ase, hoile bi na, enika dhulabo, sapha pra dhulai kena piche te sun te sukabo, aro sun te sukai kena, aro pani barish dishe koile na, suka hoishe koile, aro barish dishe koile, barish te bahar te rakhibo, aro pani pra bijabo, aro sun pra sukabo, enika koi kena duijon, kiba dal de. Na puchibo karne. Na puchibo karne, duijon te enika rakhi de. Thik ase. Iman bishi ulaise etu na. Kunba khan tu etu bi kacha pra khai de, hoile bi moi na. Oi, moi bi khabo. Kunba na jane, moi bi khabo. Moi tu kacha tu na, kacha nohoi kena moi tu na, ni khabole iman bishi napai o. Thik ase, aro etu khabole enika ulaise de, sabji aro etu mokai ajikali season ase. Enika ulai dise, aro etu adwa laga phul tu na, aiya, moi bishi pasand kore. Etu ali kena khabo koi kena ulai dise. Aro morcha tu aji tu iman ulaise. Aro etu sabji ki ki enika ulai dise de. Aro etia jai jabole ase. Rasta ke hoile dikhabo naparibo. Ending koi dibi. Hoi. Etu. Hoi, to etu enika sapha kura ase aro rasta te to saman khan bishi loi kena jabo etu khan na, vegetables khan na, to enika video kuri kena loi jabole naparibo. Ghor tak dikhabole mon ase hoile bi diktar pabo, etu karne eni aji la video tu etu para last kuri dibo na. Next video te log kuribo de. Bye bye.